Feed feeding pagi ini. Kasih makan ucing jalanan yang sakit kulit sama malnutrisi. Ini badannya udah kurus banget. Kadang dia sentuh makannya, kadang nggak disentuh. Sekarang dia diam, kadang makan, kadang enggak. Ini kayak ini kamu ngerecokin aja nih. Mam yang banyak. Mam, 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 mam. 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 Tunggu ya. Mam, mam, mam. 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 Mam.
itu dia ya, pemberian makanan kucing jalanan. Semoga nih anak cepat sembuh ya. Kamu cepat sembuh ya anak. Makan yang banyak ya. Habisin mami ya.